In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti, Amen. Inturibula dare Dei. Adem glorificate virtutam meam. Iudicame Deus et discerne causa mea, vigentemus sancta, avomine nicodoloso, eruve me.
quia tu es Deus fortitudo mea, quare mero provestit, quare testes in ciedo, emo facimine nemicus. Imite lucem tuam et veritatem tuam ipse me deluxerunt et aluxerunt et montem sanctum tuum et tabernacla tua. Et in tuibalt altare Dei ad inquitificatio funduta meam. Confide vorti vincitera Deus, Deus meus, quaratis anima mea requargant turbas me. Spera in Deo quoniam tu confitibor illi salutare votus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intuibratare Dei. Ad inquitificatio funduta meam. Altar nostrum in nomine Domini. Qui fei cielum et terram. Confiteor et potente Beata Maria, Semper Virgini Beata Michael Arcangelo Beata Baptiste, Sancto Apostolo Spiritu et Paulus, Sancto Santo Vicar Vinimis Cordes Converbeto Opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Dio precor Beata Maria, Semper Virginem Beata Michael Arcangelo Beata Baptistam, Sanctus Apostolo Spiritu et Paulum, omnes sanctum vos fratres orare pro me Dominum Deum nostrum. Misericordia tui potens Deus et missis peccatis tuis perducat ad vitam aeternam. Amen. Confitior Dei omnipotenti, Beati Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioannem Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, via peccavi nimis condiatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Dio precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctos et te pater, orare pro mea donum Deum nostrum. Miseriate vesti potens Deus et dimissis peccatis vestis pedicat volut vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrum fiat nobis omnipotens et misericordiae minus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et lex tua et abitur in te, Possende nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tuum nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamor meus a te veniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Ex ore infantium Deus et lactentium perficisti laudem propter inimicos tuos. Domine Dominus noster, quam admirabile est nomen tuum in universa terra. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut et principium et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ex ore infantium Deus et lactentium perficisti laudem propter inimicos tuos. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis. Laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te. Gratias agimus Tibi propter magnam gloriam Tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenitus Iesu Christe, Domine Deus agnus Deis Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipite peccationem nostram, qui sedis ad extrem Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritum gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Claremus. Dies cuius odiena die preconium innocentes martires non loquendo, sed moriendo confessis sunt, omnia in nobis vitiorum mala mortifica, ut fidem tuam quam lingua nostra loquitum, etiam moribus vita faciatur. Per Dominus Christus fidem tuum, et tecum vigia dignitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, concede quesumus omnipotens Deus, ut nos unigenite Tui nova per canem nativitas liberet, quos su peccati iugo vetusta servitus tenet, per eundem nominus Christus Fidem Tuum, qui tecum vigia Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Apocalypsis Beati Omnes Apostoli. In diebus illis vidi supra montem Sion annunciantem et cum eo 144 milia, habentes nomen eius et nomen Patris eius scriptum in frontibus suis.
et audivi vocem de cielo, tamquam vocem aquarum mutarum, et tamquam vocem tonitrui magni, et vocem quam audivi sicut citaridorum, citarizantium in citaris suvis, et cantavant quasi canticum novum ante sedem, et ante quatuor animalia et seniores. Et nemo poterat dicere canticum, nisi illa 144 milia, qui empti sunt de terra. I sunt qui cum mulieribus non sunt coinquinati. Virgines enim sunt. Hi sequuntur annium quocunque irit. I empti sunt ex omnibus primitiae Deo et animo. Et in ore eorum non est inventum mendacium, sine macula enim sunt ante tronum Dei. Deo gratias. Anima nostra sicut Pater electa est elacro venantium. Lacrius confitus est et nos liberati somos. Adiutorum nostrum in nomine Domini, qui feci caelum et terram. Alleluia, alleluia. Laudate poveri Dominum, laudate nomen Domini, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, Angelus Domini apparuit in somnis Iosef dicens, surge et accipe puerum et matrem eius et fuge in Egyptum. Et esto ibi usque dum dicam tibi. Futurum est enim ut Herodes querat puerum ad perdendum eum. Qui consurgens accepit puerum et matrem eius nocte et secessit in Egyptum. Et erat tibi usque ad obitum Herodes. Ut ad impleretur quod dictum est ad Domino per prophetam dicentem, ex Egypto vocari filium meum. Tunc Herodes videns quondam illusus esset a magis, iratus est valde, et mittens occidit omnes pueros qui erant in Bethlehem, et in omnibus finibus eius abimatu et infra, secundum tempus quod exquisirat a magis. Tunc impletum est quod dictum est per Jeremiam prophetam dicentem, vox in rama audita est, ploratus et ululatus mutus, Rachel plorans filios suos, et nolvit consolari quia non sunt. Laus tibi Christe. Credo in unum Deum, Pater omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendite celis, et incarnatus est Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et puntus est. Et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum sede dexteram Patris, et ierum venturus est cum gloria indicare vivos et mortuos cuius regnum et finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturis seculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Anima nostra sicut passer erecta est delacrio venantium.
Laquius contitus est et nos liberati somus. Grazie, frates, brevis Sub suplia Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomine sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sanctae. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum, gratias legamus, Domino Deo nostro, dignum et justum est. vererim et justum est, secum et salutare, nos tibi semper, gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui apericanati verbi mysterium, novamentis nostre oculis lux Tue claritatis infulsit, ut dum visibiliter Deum conoscimus, perunc in invisibilium amorem rapiamur, et ideo cum angelis et archangelis cum trones dominationibus, cum quem limnicat celeste exercitus in gloria Tue canimus sine fine dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Plenius in caeli et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis quoque peccatoribus, et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus moniti divina institutione formatidemus dicere. Pater noster qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo.
et per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Da dona nobis nobis pacem. pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus.
Vox in drama audita est, ploratus et ululatus, Rachel plorans filios suos, et nulli consolari quia non sunt. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Votiva Domine dona percebimus que sanctorum nobis precibus et presentis quesumus vitae pariter et aeternae tribue confere subsidium. Per Dominus miscus filium tuum, qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, presta quesum omnipotens Deus, ut natus hodie salvator mundi, sic ut divine nobis generationes est octor, ita et immortalitatis sit ipse agitor. Qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sin ipso factum est nihil quod factum est, in ipso vitae, et vitae erat lux hominum, et lux in tenebris luce de tenebrae, iam non comprehenderunt. Et fuvit omnis ad Deo cum nomen Johannes, hic vin testimonium et testimonium per libere, et illuminio Thomas cederet per nome. Non erat ille lux et testimonium per libere illumine. Erat lux vera que illumatum hominem finendum nec mundum. In mundo erat et mundus ipsum factus est et manus eam cognovit. In propria venit et sui eam non receperunt. Quod vodatum receperunt eam et dies padesate filos Dei fieri. Isui cerunt in nomine eius con ex sanguinibus, nec contate carnis, nec contate viris, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est et veritate nobis et vidimus ora meus non cam genti abatetem gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo spes nostra salve. A te clamamus exules Filii vivi, A te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, idos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictus fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. o dignificiamur promissionibus Christi, Oremus, Deus effulgem nostrum et virtus, proclama declamante profesis Respice, et intercedente gloriosum acclata Virgine Dei Generice Maria, cum beato Iosef Dio Sponso, et grata posteris tui Spiritu et protonibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertatis saltatione sancti amati Virgine Preciis defundimus, misericors benedictore per iniquissim Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Angeli, defendus in prelio, quod nequissa insidias diables et presidium, impretire Deus subject becamut, quid ficet me celestis, Satanos spiritus malignos, quid versione maneman pervegantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Por Iesu Catissimum. Miserere nobis. Por Iesu Catissimum. Miserere nobis. Por Iesu Catissimum. Miserere nobis.
Amen.